Tunia hi 13 Life kiti movie thusim khat ana sei u hitin. Hiche thusim ahin, 2018 kum a Thamlong Cave songko hom a football kichem pasal chapang mi 12, chule a coach pau akihuhdoh dan thusim ina sei diu ahi. Thailand gam a Benchong kiti kho khat na hin thusim akipan in ahi. Hiche a chun pasal chapang phabep hi football akichem uvin ahile, nilhah lang jep ahin, aloipau Prem birthday ahi jeh chun, hiche songko hom a chun birthday gaman ding ati tauvin ahile, aloi ho lah a pasal khat chun, kei kahung lou ding ahi, ajeh chu kanun nilhah le dukan a nahung ding ahi eiti, atin ama chu ache tapon ahi. Chuin chapang mi 12, chule a coach pau jaona in hiche songko hom a chun birthday mang dingin ache tauvin ahi. Chapang ho songko hom a alut jou chomkhat jouvin, go hattah in ahung ju tan, kho jong ahung jing tan ahile, in lang ahung kile lou phat uvin, a insung mi anu apa aboi gam tauvin ahi. Doh thei thei adong uvin ahile, ajouva aloi ho lah a ana jao lou pasal chapang pa chun, aloi ho chu songko hom a che ahi dan ahin seipeh phat in, anu apa teu jong gojuh noi a chun songko hom umna lang a chun ache tauvin ahi. Agalhung phat uvin akom lah a chun a cycle akoi ho chu amu phat uvin, hiche songko hom sunga um ahi dan ahe tauvin, ahivangin twi ana dim phat in alut thei tapouvin ahi. Chuphat in amahon jong police ho akou uvin ahile, police hon jong alona jeh ahechom tapouvin, hitichun state government in jong ahin hetan ahile, governor pa jong hiche songko hom umna mun chu ahung lhung tan ahi. Chomkhat jouvin Navy SEAL divers ho jong ahung lhung uvin, amahon jong oxygen akigot uvin, hiche songko hom a chun alut uvin ahile, alut thuh chan u chu ko hom sung neo cheh cheh chule song hem tam ahi jeh chun moh lut jeng thei ahilou phat in ahung kinungle kit uvin ahile, chapang ho inkote chu alunggim nau asang cheh cheh jeng tan ahi. Ajingin pipe len tahtah ahin po uvin, ko hom sunga twi ho chu achopdoh uvin ahivangin, hailouva go ju jing ahi jeh chun, twi ho chu aum ngai bang aphahna mun apha jing in ahi. Chomkhat jouvin minister pa jong ahung lhung tan ahile, minister pa chun governor pa chu aphoh in, ko hom sunga chapang ho hi dam le bitna nalahdoh lou ahi a le, napanmun, natohmun a jong nangah mai thei ahi, atipeh in ahi. Hitichun chapang ho dam le bitna puidohna dingin abol thei cheh u, athepna cheh u apodoh uvin abol uvin ahi. Water engineering pasal khat jong hi songko hom umna lhang chung a chun gotwi londohna ahilouleh alonlutna um am ve dingin achen ahile, lhang chung a chun ahom khat na hin gotwi tamtah ana longlut in ahile, aman jong hiche ahom chu ahuh gon, twi ho chu mun chom langa achesah gon ahi. Hitichun ni nga lang ahitan, ahivangin songko hom a chun alut thei deh naipouvin ahi. Chuin thusim achom ahung um kit in, England gam a John le Rick kiti twilut themtah pasal pani hi akimun ahi. Amani hi Thailand government in chapang ho huhdoh dingin akou uvin ahi. Ahivangin Rick chu ache nom pon ahile, John in jong, eini tilouva midang ahuhdoh ding aumlou jeh a chapang ho chu thigam tale naki-oi ding hinam, atin Rick koma chun aseijin ahile, Rick jong akigel in Thailand a che dingin aum lhon tan ahi. Chuin John le Rick jong Thailand alhung lhon tan ahile, songko hom a chun lut dingin akigot lhon le, hiche muna ana um Navy officer khat chun John le Rick chu alut ding ana phal pon ahi. Ajeh chu amani chu vet dinga jong diver ho dinga jong akilom pon, chule gamdang mi iham khat na alutna athi kha a jongle Thailand government dinga chu boina lentah soh thei ahi jeh chun hiche officer pa chun ana phal pon ahi. Hitia um laitah uva chu pasal khat ahung in, ama chun John le Rick chu songkohom twinoi a chun alutsah tan ahi. John le Rick jong sot deutah hiche songkohom a alut jou lhon a chun ahung kiledoh kit lhon in, minister pa ahilouleh governor pa kom a chun, lut theina chan kagalut lhon in, ahivangin chapang ho kagamu poi ati lhon in ahi. Amani chun songkohom sunga gamot lut jeng thei ahilou dan, ahahsat dan ho chu asei lhon in ahile, John chun songkohom sunga um statue chu hiche khu ipi ham atin adong in ahile, amaho chun Sleeping Queen ahin, khomite chunga alunghan jeh a, tu chunga chapang ho hi songkohom sunga tangden ahiuve ati uvin ahi. Hitichun Thailand gam sunga divers them tahtah, Navy SEAL sunga kisonpi um tahtah, twilut them tahtah ho jong ahung khom sausau uvin ahi. Ipi abol vang uvin, gojuh la hai chomlou, twi la kem chomlou ahi jeh chun, Governor pa chun divers hose chu akou khom in, kei order lou a koimacha songkohom sunga khu nalut theilou diu ahi, gojuh, gohai ingah diu ahi, atitan ahi. Ni sagi ni get lang ahitan, songkohom sunga um chapang ho chu ana hing nalai dingin koimachan jong atahsan tapouvin ahi. Chuin minister pa chun lhang chunga um water engineering pa chu aga kimupin ahile, engineering pa chun, hiche ahom sung ahin twi alonglut tam behseh in, leikohom a khun twi ijat kichopdoh go jongle kanlou ding ahi. Hijeh chun twi lam hi khel a phailei lang a khun londohsah angaitai. Phailei lhou, lou lhou mipi ho ga kimupin atitan ahi. Minister pan jong engineering pa sei bang chun alou nei khomipite chu aga kimupin ahile, khomipite chun chapang ho hinkho huhdohna ding, chule chapang ho lahdoh theina ding ahipoule achang hoilai, aphailei ho jong a-it tapouvin aphalpeh tauvin ahile, gangtah in phailei a chun pipe len tahtah ho a twi chu alonlutsah tauvin ahi. Hitichun chapang ho lahdohna dingin asun ajan in aboipi jing uvin, chule hiche thu chu gamdang a mihon jong ahin he tauvin ahi. John le Rick jong songkohom a chun lut dingin aum kit lhon tan ahile, Governor pa chun chapang ho amu phat le itobang condition a um ahi hetna dingin recording bolna ding camera jong achoisah uvin ahi. Amani jong alut lhon tan ahile, pungkah thum lang songkohom sunga alut lhon chan in jong imacha amu pon, chapang di jong amu lhon pon ahile, Rick chun, kinungle tate atin John chu akouvin ahile, John in, khongai tadin, neokhat galut be jep hite atin, alut be lhon in ahile, John chun, mihem jun gim anam e atin, ache be be lhon le, songkohom aboh lai khat na chun chapang ho agatohdoh lhon tan ahi. John le Rick in chapang ho agamudohna hi ni 10 lang alhin ni ahitan, ahivangin chapang ho chu athi amang koima umlouvin dam le bitna um amu lhon a chun John le Rick jong alungdong lheh lhon in ahi. Recording abol lhon in, neh ding don ding neilou a iti dam le bitna na um u ham atin adong lhon in ahile, chapang ho chun, kagilkel kadangchah phat ule ka coach pau in meditation bol uvin eiti jin, meditation kabol uvin hitichun kadangchah kagilkel u kahai jiuve ati uvin ahi. Chapang ho chun, keiho pui dinga nahung lhon ham ati uvin ahile, amanin jong, henge, nangho hol a nangho pui dinga kahung lhon ahi e. Ahivangin, tua hi kapui lhon lou ding, keini jou a mi phabep nangho pui dinga hung ding ahiuve. Hijeh chun, ana kicha hih un, nakichat lou diu, nalungneo lou diu ahi, kahung kit lhon diu ahi, atin, amani chun ahin dalha kit lhon tan ahi. Ahung potdoh lhon phat in a recording bol lhon chu, atangden chapang ho inkote chule mipi ho chu avetsah uvin ahile, akipah thei lheh uvin, John le Rick chu Pathen banga agel jeng tauvin ahi. Ajeh chu amani jeh a achateu mel amu kit u chule itobang condition a um ahi ahet u ahi jeh chun akipah thei lheh uvin ahi. Chuin Navy divers ho chu chapang ho neh ding thahpeh dingin akigo uvin ahile, John le Rick chun songko hom umdan chu hoitah a ahil lhon in chule amani alut lhon a chun alampi amansah lhon louna dinga khao akai lhon chu Navy divers ho chu hoitah a jui dingin jong asei lhon in ahi. Navy divers ho jong agalut uvin chapang ho neh ding agathah uvin ahile, songko hom sung athuh behseh jeh chun oxygen alhom tan, chuphat in Navy divers ho mi ni ahin kidalha kit tauvin ahi. Alangkhat na Governor pa chule John, Rick ho chu chapang ho puidoh ding dan chu alunggim lheh tauvin ahi. Ajeh chu songko hom sung chapang ho umna a kona chu tui hin jap ma hin potdoh thei la hilou, abolkhel khah uva le chapang ho chun ahinkho achan lo kit jeng thei u ahi jeh chun alunggim lheh tauvin ahi. Chule Navy divers ho lah a pasal khat jong hiche songko hom sung a chun atoikhel jeh in athi den in ahi. Hitichun ni 13 lang jou ahin, vangphat umtah in go jong ahai tan, nisa ahung sadoh kit tan ahi. John chun aloi doctor ho khat akou in, Governor pa jaona in chapang ho puidoh ding dan chu akihou tauvin ahi. Sot thimtah akihou jou uvin, chapang ho puidohna ding lampi dang umlou ahi phat in, chapang ho chu khohet louna lou kah ma puidoh ding chu akinopto nau ahitan ahi. Nilhah lang ahin Minister pa jong ahung lhung kit tan ahile, John chun hiche idea chu Minister pa aseipeh in ahile, Minister pan jong aphalpeh tan ahi. John le Rick panpi dingin aloi ho mi phabep jong ahung uvin ahi. Chuin John loipa Doctor Henry chun divers ho chu chapang ho alou kap ding dan alou peh ding jat u ahil in ahi. Ajeh chu lou chu akap val uva, a dose chu apeh val uva jongle chapang ho chu thi jeng thei, apeh lhin lou uva jongle atui lut laitah uva chapang ho chu kho ahin hetna kichat jeh a moh thi kit jeng thei ahi jeh u chun alou peh ding jat u chu hoitah a ahil in ahi. John le aloi ho jong chapang ho pui dingin songko hom a chun alut pan tauvin ahile, Minister pa chun akom lah a um mipi ho chule media ho chu gamlha tah a asol mang in akom lah a chun koima hung lut lou dingin thu ape in ahi. Ajeh chu athilbol got u hi danger tah ahi jeh chun iham khat ati jongle mi het ding adoi lou jeh a, hitia chu koima akom lah a hung lut lou dinga thu ape ahi. Songko hom pang a chun medical team hon angah uvin chapang ahin puidoh ho chu koimacha jong musah louvin ambulance a hospital langa apo paipai ji uvin ahi. Chapang mi nga alahdoh jou uva hi alel behseh tauvin ahile, amahon jong nikhat rest abol uvin ahi. Hiche jan a chun vangset umtah in go ahung jupan kit tan ahi. John le aloi ho jong nikhat rest abol jou uvin, adang ho puidoh dingin songko hom umna lang chu ajon kit tauvin ahile, tui level chu ana khang lheh tan, tui lut hahsa lheh ding dinmun a hi ana um kit tan ahi. Ahivangin chapang ho nu le pa te umchan chu avet jou lou phat uvin, songko hom a chun hahsa lheh jongle alut pan kit tauvin ahi. Chapang ho chu khat khat in ahin puidoh pan kit tauvin ahi. John le aloi ho chu alel thei lheh uvin, ahivangin kalel tai chomkhat ana kichol inge tipen jong umlouvin, athanei sun uvin chapang ho chu pungkah sot thimtah jouvin abon in ahin puidoh soh tauvin ahi. Abon a apuidoh soh phat uvin, polanga ahung pot uvin ahile, chapang ho nu le pa chule mipi ho chun kipana, jana vetsahna in mitlhi long pumin akhut ana kil uvin, John le aloi ho masang a chun ana bohkhup uvin ahi. Chuin John le aloi ho chun abol diu, atoh diu, atoh chai phat uvin, a in lang uva akile kit tauvin. Chule chapang ho chu hospital a mun khat na hi abon a akoi uvin, anuteu, apateu ho, a insung mite chun kipah tah a achateu mel chu hospital a agave uvin ahi. Hiche lim hi John kitipa lim chu ahin, chule lim khatpa hi ahile Navy divers athipa lim chu ahi. Thusim chan chun akichai tai.